Puliano media friends ong hamai maya foro. Tini je sini government degree college je got nang thangmani tini kise se sanani henai ma ringka. Je saya hani wasu ki tongmani no seng tangai hemale om hai situation ngi thanga je seng bai do tang thanga je seng mas mas hai jene am hai thanga. Puliano ang sini muruwana oro sini government degree college student union council ni vice president tongo. Tini sini college mo hai got nang haje TSF ni seng council songoton khailai tonglaimani ajagao tam nujaka je seng TSF rok borok rules and regulation kaisa sabai kibuka a rules sengkha je agi seng council khana segang salaijak je college campus bisingo nini flex hoite nini kono banner rok theoi manglak ani ke o rules bo borong sanamo je seng first TSF banner ka thepuro borok kok ti saka sano je norok ma thegalak ani Angga borong ni musung ma banyak seng kaya doa ko rules no naralain ni ke angga borok a rules no sebai ni ke borok uskango thanai 10 tarik kaisa banner theka je join TSF ni ke ajagao borok thena sekang sini vice president no senglia cabinet fan senglia angga te kaisa je kaisa false allegation borok sanamui tong khaje bujagoi na yakung rok baikha hairok ni ke amo ekdum tatal kok borok soitokong noko sanana thangleya borok abono sanamai ke borok sei tongkha kabangma page rok sai tongkha borok je yakung rok baikha bisma rok baikha hani ke amo naya thanga sini CC camera tong college of campus abo nakenga manjanai sabuku bisap sengra je sini yang borok kono jinofano je bunani bagai ke sengya karon seng nayo thanjaka tonglanya ni jotono a thanjani marino himunyo seng tini press meet kaya ni tongmani no kintu seng mak khlaikya borong ni je false allegation no nugini ngabono ta kaisa sanamo soma ka haise je TSF ni bongni leader sok je student rok walai lainai college of problem ung toma jaga bongni leader sok phaine ke sengno warning ri kalango je norok bulainya musung khanga phataro phaidi norok baisung bulainya hini sai kalango a borong ni ang bumu mano probat debarma bomon putni Botam TSF botam pus tong ablang semia do bin mung ke probat debarma angga hospital seng treatment khajana bagai seng thangpuru bo okong mane TSF ni khoroksa media tongo abon mung ke saimon debarma bo sengno mane sengnani naikya je tamung khani yang seng saka seng osikon sa meta no seng asek sanamo sungya nijera kono kebo hamya sai kono lab kari hini ke seng mathagi tonglaimani kintu ba je sino false allegation sini mungui je bor khalai tong bagai seng tong malia ma khalai kya abon bagai ne ke tini seng normal mari hoka asam no je hong ke ro je hong ako pom sabal mani abon ti kanom ta su jo ta ma sanang la ta ma decision na la kya seng to borok thingno sengno pom kiri kelangka senga jagao sini bo tong leader sok seng musung khanga semuri hori mang hamu piaba seng thanjani mari o tongo seng kebo be walanyan bulanyan thangya borok tangi saka bolo seng semeya borok bulanya rohni sawo mane sengno phatro ring horota semta mong ne ke buda buzaka na mong nai ni ke buda buzaka sinyang buzaka khorok tam buzaka sinyang go ang niji soi tongo ang buzaka ngani hor tongo dokumaja ngana report botong je hospital na jama nokta TSM ni ke sabas sakang ba ke ko na ko bong niang go musang somoti hani tongo obota bosakang yakti seki ka sinyang ni member nota abo tam no pe abo seng problem to banner no tino je rules and regulations sabai mano tino seng salai tong laimani nor tangai the hai seng ya oi ya bono tui salai mani tui kok bang la keta ya sabot sakang yakti sakang musang somoti hani bosakang ti saka no ngaseng bo jawab mar karon seng muto borok bole seng dokumen bole seng muto ar boja ki tong malia khorok senang ka dokumen sinyang khorok tam pare khorok beri hai dokumen ka baksa ka to doktor mai jaglia to fano borni dokumen mar tong sinor puru amaita TSM di ke ko dokumen mana ba hai nang tini khobor da bong yang wo nang mang khana to bo yakung rok le baya kisa misan nang le ke bo buka semu buka ama haing le ta to bo yakung rok ko bune gere nang anga seng thangene inquiry khaiman borong sa bo yakung bai ama hairok ta hanya no principal ne orang thanggoi ni no ni ba thangka bune ba thangka principal ta man principal do sawo je norok to student ojagni student se first of all ngan norok tangai mane phatani borong no tumnani abo kuno niyomo kore je
Patan borok fai student nongni problem no interfere khaijani amai sauta. Ga sini to kebo no sung leader no bring hoya sini kebo no bum sahoya ga phatjaga bong TSM ni leader fai reka. Amo camera wo tongo am naikeng manjana am haika. Kebong ni berkati buat tangga je principal bermalai bos lebar orang tak. Ada tabun orang principal, tapi pemiti pun memang semua caranya ni berkati di jaga. Sono principal lo sawo je norok horong nei norok buji laidi salai norok asolai je student norok asogui salai BPJS tongo duita ni not presentation tu mane presented mane tongo ta horong nei BPJS ngan norok salai sawo norok mimang so khailai ni sawo ta. Okay, kelas ni nak kelas kesara kini kai norok baik kok saat lagi bad norok berkati dunia kita semua ni pun buka sini kamera pun kai apa orang letak pokoknya apa sarakat dan mana ya dalam mereka. Afur to dunuta pokhe ni tingo leader so kok salakya je nijara kono walai kono lab kare norok buji laidi ni sini leader bo sono kaham cyclango norok ta walai ta bulai ni sini leader mo hoite sono kok cyclango ta norok TSM lo ke kok salakya sengkok sana ni zora Somalia borok phatjaga bongni page rogo media rogo borok share khai ki baga je hai rai ni nge seng to asugui salanya ni tonglai mani no council office bising je table looks by nong yang yasi free samani amo kai bising amo ekdom false karon seng mani to borsa segang seng sono yakti se kipka nganga table tongga jaga mani share ko bongman tongo aro share borok borang thangba kya seng sabo tam khaiga bo ken kun saima lailia borok bulanya sengang sem gisa misa ma bukha sem to bodol bising no chokok dui bodol bising ta